Alex Jones sydd yn un o ddysgu hadron Tafwyl ac wrth gwrs blynod one show Betty Jones fydd yn ei holi ni. Diolch yn fawr. Chi'n gwybod be, mae'n fraint aruthrol. Mae rhaid i fi ddweud i fi gael holi, wel na nid holi, siarad ag Alex. Ti'n pinsio dyn ni'n weithio? Odw. Yn glisio i gyd. Na, ydw, fi yn. Achos mae'n rhywbeth o'n i byth yn meddwl sy'n digwydd i fi fel cael gweld y bobl fel hyn yn y gyda'n. Ond wedyn, ar y llaw arall, fi'n credu mae pawb a stori diddorol i'w adrodd. A ond dim yn gred i gwrdd â'r bobl sy'n canu neu'n acto neu'n cyflwyno neu'n gwleidyddol. Ond ar y llaw arall, mae bobl bob dydd a gymaint o bethau diddorol i weid. Ac yn aml iawn yn neisach, yn honest. Wel, chi'n gwybod na Betty? Wel, ond cofio, dwi ddim yn holi'r celebs wyt ti'n ei holi. Ie, mae'n bell un yn nhw'n galed i ddelio gyda. Mae hwn yn gwestiwn dwi bob amser yn ei gasau, a mae bobl yn dweud, o, hyn yw'r gorau i chi, hyn yw'r ffefryn. Oes na, allai ofyn Fi'n credu taw, mae'n galed, achos, fel o'n i'n gweud, mae pawb ar rhywbeth i weid sy'n ddiddorol. A mae 95% ohonyn nhw yn bobl neis iawn. 5% arall yn gystal. Ond byddwn ni'n gweud falle taw Dolly Parton. Hi falle yw un o'r rai mwyaf enwog o'r ffordd wedi cael tipyn o lwyddiant, tipyn fawr. Ond eto, hi saith rad ar y ddeiar, mae'n fenyw lyflu, gael hi mewn yr ail dro, a wedodd hi, Alex, your hair's grown. A neb wedi cyflwyno ni am yr ail dro, oedd hi'n cofio, oedd hi just yn lyflu, aros i gael llun dy pawb. A mae hwnna, dwi'n meddwl, yn gweud lot yn y bandi ifanc yma, sydd ddim amser i siarad â neb, a'n stylist a bobl neu'n colir o Dolly ar ben unan, wedi gwneud colir unan, a gallu ddim wedi bod yn neisach. Ond mae wedi gwneud gymaint gyda achosion da yn diwy yn yr un o ddeleithiau. O, do! A mae di dechrau llyfrgell yma i blant, lle mae'n rhoi llyfr i blant bach sydd yn gyfleoedd gytre. Mae yn fenyw sydd mae lot fwy i Dolly na. Wrth gwrs fe gafodd i dderbyniad arbennig gyda fe yn gosod yr un Do, ni nawr. A oedd hi'n ffantastig. A beth yw ei oedran ni? 69, Odi. Gobeith i ni gyd. Gobeith i ni gyd. Ond oedd hi'n gweithio fi rhyw bythefnos cyn i fynd, I'm really worried, meddai, dim yn yr acen wrth gwrs. I'm really worried because I don't think they like me and I don't, I'm not sure, I think they'll move me off the stage. I said, Dolly, you're a ledge, don't even worry about it. A wedyn, oedd y dorf i gyd, ond wrth i bod. Fi'n casau y caneuon, mae'n rhaid i fi dweud. Betty! Ond fi'n licio i fel menyw. Odi, mae'n gred, odi. Ond Alice, mae'n rhaid i fi dweud, fi'n credu bod chi gwneud bod ti wedi ennill edryfyddiaeth mawr, sy'n ni'n meddwl. Gyda'r dringo'r graig yn Utah. Wel, oedd hwnna'n brofi'r ofnadw. Ond mam a dad gael fi gweithio, achos oedd gytredd poeni. Ond, wel, wedyn chi'n cael eich roi yn yr swydd, a dwi'n teimlo'n ofnadw o lwcus i bod yn y swydd. A wedyn, pan mae'n y potensial i godi gymaint yn y oriau, mae rhaid wedi mae fe'n ddyletswydd dwi'n meddwl ar bob un mewn sefyllfa tebyg i wneud challenge os oes modd. A wedyn mae miliwn pwynt o bunnoedd wedi codi erbyn hyn. A mae hwnna'n ddiolch i bobl Cymraeg. I'r wir. Ac mae'r bobl Saesneg dal yn deall fi siarad. Neu di ddringo eto? Na. Wel, sy'n gwybod, falle fe. Ond dim i'r alfa na. Na. Felly ni ddim yn dod i mam a dad trwy ddim ydyn. Na. Ond maen nhw siŵr o fydd i ti'n neud rhywbeth. Siŵr o fod. Rhyw gamp. A wedyn, mae'n anodd i weid
rhaid i fi gael bod lot o bobl ifanc wedi mynd dros môr a Llundain achos mae rhaid weithiau ond dwi yn joio ac erbyn hyn mae bobl yn dechrau deall yr angen sy'n helpu a galwys i Sandy Toksvig yn dwt byddynod a neb yn gwybod beth ni'n meddwl a golygydd yn ynglystu mynd what the hell is a dwt then? Ond mae'n dwt mae'n dwt mae fel hyn odi, ond mae'n lyflu a fi wedi deall os mae pawb yn deall beth fel dwt ydyn nhw am hwnnw wel, maen nhw yna ond na fi'n credu bod mae'n fraint i fi i bod yn rhywun sy'n siarad Cymraeg a wedi gallu mynd i gyfer BBC achos ddim yn aml maen nhw'n cymryd bobl Gymru fan yma fi a Huw sy'n rhywun Cymraeg Ond wyt ti'n celeb dy hun nawr, ydy e'n gyflwyno ti, ti'n gwybod, pam ti'n mynd mas i siopa neu pam ti'n hyd yn oed yn mynd mas i brynu felly peintol nath, ti'n gwybod, bod rhaid ti roi make-up arno a... Wel, dwi ddim, achos dwi'n meddwl, fi wedi dod med, ddim y bairo na fi, ystis mam cael haint, ond fi jyst yn meddwl, mae bobl yn gweithio, yn lygo'r hangen ac yn gwylio, achos bod nhw'n teimlo bod nhw'n am o fi fel person, a wedyn, bydden ni ddim fel arfer yn dod i colir yn oed i'r siop, dwi'n meddwl, wel, dim ots, os ydym yn bod fi'n edrych yn oreit ar y teli, mae'n iawn, a wedyn, maen nhw ddim yn abod i gymaint heb, ond dwi'n ddim yn oreit. Ond mae'r bobl lle ni'n byw yn Llundain, maen nhw'n neis iawn o bobl, teuluoedd, y bobl maen nhw'n dod, y beth sy'n dod i siarad â fi. Maen nhw'n dod? O, dyn, a maen nhw'n siarad as fi'n byw dros nesaf. O'n i yn y maes awyr wythnos cyn diwetha, a ni'n disgwyl i weld pwy beth yw un o'r carousel o'r y bagos yn dod. A faswr ti 5 person nhw, Alex is number 7. Ond mae'n neis achos maen nhw'n teimlo bod nhw'n abod fi yna. Ie, ydy. A wedyn mae'r gyfres newydd yma. Ie. Gen ti o'r enw Tafwyl. Ie, fel y lle. There's a place in Wales called Tafwyl. That's a joke. Ie, pa fath o sioe hwnna? Reality yw? Mae e fel yr un bobl sydd wedi gwneud Strictly a wedyn bydd e'n debyg i Strictly ond fel Cirque du Soleil fi'n credu ond ie, maen nhw'n yla a fi'n credu so fi wedi gweld rai o'r bobl sy'n hyfforddi yr un peth, 10 bobl yn cymryd rhan o partner a wedyn maen nhw'n gwneud rhyw fath o gymnasteg ond pethau fel yr hwps fel syrcas, ie,
fi'n credu mae bobl yn dod i arfer. A mae'n beth da i gael y cenio. Ond dath yw ar y soffa ti y tair wthnos yma. A ni'n ffili siarad Saesneg yma. A ni'n meddwl, byddwn ni'n fyw nawr o hwn yn mynd i fod yn ofnadw. A dath yr golygydd mas yn dweud, listen now, we're there. Great, but I haven't understood a word that you were saying. I went, don't fall into that. I was here, like, trio ni. A wedyn just, a wedyn sy'n ni'n fyw na'r deg eiliad, Matt fel, sorry, 10. Oedd e'n odd, dyna chdi arfer. Ond y fe, mae Hyw gyda, wel, y golau bydden ni'n gweud ar y BBC, a di fi acen yn dal yn ôl, a mae beth sy'n beth da, fi'n gobeithio pobl ifanc fan hyn eddi yn deall, bod mae'n anodd lle groesi'r ffin, mae yna groeso i gael. Sicr. Gobeithio na jyst pawb ddim yn mynd i fynd dros y... Na, mae'n oreit i fynd am dyma bach. Cwestiwn? Ydy dyfeiliad di yn dysgydau? Odi, wel, mae'n ofles. Mae'n deall mwyr, a mae'n deall gwyn coch, gwyn gwyn hefyd. Na, mae'n teg, mae acen yn dda, mae'n gweud, fi'n dysgu Cymraeg, dwi ddim yn gweud dwi'n dysgu Cymraeg, mae'n gweud yr un peth a fi, dim bod hwnna'n gywir, ond mae'n gallu pigo'r synnau lan yn rwydd iawn. Dwi'n ddim yn gwybod siwt, ond, odi, so mae'n trio i oren, ond, ie, camau bach, ond os na ddeitha. Ti di gweud na dda fe? Do, ond mae'n gwybod yn y sefyll yn iawn. Wedyn sy'n Beth yn neud gyda llaw? Wel, mae'n gweithio yn y busnes yswiriant, a mae yn ei gysau. O wedyn sy'n, come on, come to Cardiff, to this festival. I'd love to, but I've got a stag do, never the year sy'n. So byddai'n feddw erbyn yn siŵr. Wel, beth sy'n ffantastig yw, achos bydd y raglen yn fyw, mewn ffordd, chi'n neud yr holl beth yn Gymraeg, as dim ond. Ie, wel, ers i ni fynd na, war y teg, heb o fi'n gofyn, maen nhw yn neud lot o eitemau sydd yn mynd i seilio sydd yn mynd da, a mae ymbell aelod o'r tîm sydd ar ysgrifen wan, maen nhw ar reiddiau Cymraeg, a fi'n credu bod nhw jyst lot fwy agored. Mae'n cymryd weithiau rhywun i addysgu bobl, bod bod yna bethau ffantastig yn Cymru, ni'n gweud, it's such a pretty place, we should do more films, more nature films, a maen nhw wedi war teg. Felly beth yw e rili, yw lledu'r gair, beth sydd yn rhaid, dim pobl ddim yn moyn, ond a dwi'n gobeithio bod fi'n ar y rhan bach yn neud hynny. Wel, wi'n meddwl bod ti'n ddisgynnar ffantastig yn dod o gwir. Ni'n mynd mewn am hanner awr dydd, a wedyn, mae'n ddwrnod llawn, mae lot o bobl yn meddwl bod ni'n troi lan ac yn eistedd, ond mae lot mwy iddo fe. Wel, mae pobl am bryd, ond, ie. A mae'r perthynas rhwng ti a Matt yn gweithio. Odi, ond mae fe, erbyn yn Gymru, mae'n fwy digon tebyg, mae rieni fe i deulu fe, debyg iawn i mam a dad wedi cael magwriaeth tebyg, a fi'n credu dyna pam mae'n gweithio, neu'r un math o bobl rili, jyst yn fyw. Ond mae Chris yn wahanol wedyn. Ie, ond mae me. Ond fi'n dwlu arno fe. Mae'n amlwg. A mae ffrindiau gorau fe i gyd o Gaerdydd sy'n beth o, Scott Gwynel, neu ffrindiau gorau fe, Mogs, dwi'n gwybod beth yw'n iawn am, just Mogs, ond mae fe o Abertawe. A mae Chris yn, wel mae'n fawr sy'n goryglu, ond ni'n dod ymlaen o'r diwrnod gyda, gwahanol iawn i Matt, ond yn boi a digon o bersonoliaeth, a mae wedi bod yn gefnogol iawn ohono i hefyd. Achos dwi'n cofio pan nes ti ddechrau gweithio wedi ar bobl yn dod fe. Do. A yr hyn o'n i'n sylwi arno oedd dy fod ti, dyma darad oedd hwnna
Jason. I gyflwynydd. Ie. A'r teimlad o'n i'n gael oedd y gwestiynau cyntaf i gyd yn dod oddi wrth o fe, dy fod ti fel rhyw fath o rhywun ar y soffa yn bert ac yn... Ie, wel. Ond mae'r teg, mae hwnna di newid. Do, mae wedi newid. Fi'n credu mae pobl yn cymryd amser. A mae hefyd yn ethas, fi'n credu bod ni o'n natur ni bobl ethas swil mewn sefyllfa lle ni ddim yn gyfarwydd a gorffus i ddysgu. O'n i'n ffindio hwnna'n anodd yn y dechrau, achos ni ddim yn bobl sy'n pwysio ni mewn. Ddim yn ffit. Ddim yn ffit na, a wedyn gymryd y spel fach, ond erbyn hyn, fi'n teimlo'n digon trefol mewn, mae'n iawn fe. Mae gyda rhywun fel Jason, oedd e'n berson, oedd yn adnabyddus yn barod, a wedyn, oedd e'n rili od i fi ddod o Gymru a i braw o fi a i fod ar yr un lefel, a wedyn fi'n credu, bod fi a Jason dan yn ffrindiau mawr, ond fi'n credu weithio fe mas, y ffordd gorau, mae Matt yn rhywun fwy ar yr un lefel mewn ffordd. A wedyn fi'n credu dyna pam ni wedi bod yn hyd am i fyddwn ni weithio am spel fawr to. Mae'n chemistry. Ydy. Dim wastod, a mae fe dal yn eitha anodd i fod yn ferch yn y cyfryngau. Dwi dim ond yn gallu siarad am profiad i, ond gyda ni, mae'r bobl ar y top i gyd yn ddynion briliant. Maen nhw fel ail deulu fi, maen nhw wedi disgwyl ar ôl fi yn ffantastig ers fi fynd i Llundain. Ond weithiau mae e fel, ni'n galw fe The Boys Club. I mean, connie off, too. Nobody's listening to me again. A wedyn maen nhw'n sorry Al, what did you say? It doesn't matter now, does it? A wedyn maen nhw'n, ond fel mai, ond fi'n credu bod mae'n gwella, ond dwi dal yn meddwl bod yn eitha anodd i ferched. Mae yna rhyw duedd i siarad ar dyn. Ni'n cael gwesteion ar y soffa'n aml iawn. A maen nhw, dim bod nhw'n trio, dyn nhw'n meddwl, ond maen nhw'n dala llyged Matt. Mae'n helpu lle mae Matt yn eistedd hefyd, achos yn naturiol, dyna lle mae'r lyged yn mynd. Ond mae e'n anodd iawn i gynnal sgwrs dy rywun. Os na, dwi'n mynd edrych ar hynny. A fi di sylwi ar hyn, mae'n rhyfedd. A mae e dal yn digwydd. Ti di sylwi ar hynny. O, mae Stephen Fry gyda'r gweitha. A mae fe'n fwy clyfar, a bydden ni'n disgwyl gwell i ferch o fe, ond dal, mae'r duedd, mae e dal i fodoli. A dim dy pawb, mae lot o nhw yn hyfryd, ond mae yna. Dwi'n synnu o glywed hynna, o'n i'n meddwl bod hynna wedi diflannu yr agwedd yna. Ond mae'n llai yn llai, ond mae dal i fodoli. Lynn? Fi ofyn i chi sy'n mae'r danson gyma'n. O, mae'r danso wedi ein fynd. Wel, o'n i'n ofnadw ar y dechrau, a fi'n gwybod na, achos wedodd mam, mwyn tad, mae'n amser mwyn yn mynd i fy mlaen am de. A wedyn, joyous i wneud strictly o fe. A mae Matt a fi wedi wneud ambell i beth. Mae Matt yn ffantastig yn danso. A fi'n licio wneud e o dro i dro, ond fi'n gwybod, know your limitations, maen nhw'n gweud o fe. A mae'n rhythm i ddim yn briliant. A wedyn dwi'n credu na i stico gyda'r cyflwyno. Ond sa'n gwybod fel ar ystod i mewn am gymryd amser. O'n i'n ned tan yr wythnos ola un, ond fi'n gwybod beth yna, pobl o fan hyn yn ffono. Diolch, os ni'n gwybod chi. Dwi ddim yn credu lle ofyn am agor. Fi'n teimlo'n lwcus iawn, a fi'n credu y gamp i fi fydd aros ar y soffa, achos mae lot o bobl yn gweud licen i wneud hyn ar llall. Ond y gwir yw, aros yn gyfoes a aros yn y man lle dwi'n nawr yw'r gamp ar ben dra'r dydd. Mae rhywun yn gallu mynd un rhaglen i'r llall a falle ennill lot fawr o arian ar y sianel arall, ond dim dyna beth sy'n bwysig i fi. Fi'n licio wneud y swydd, a wedyn am y reswm na, just aros lle dwi'n cael planhigion gan sianelau? Do, rhyw ffordd. Ond na, dyw e ddim yn apelio, a mae'r BBC wedi rhoi'r rhaglen newydd mae fi. Gobeithio fydde'n lwyddiant, ond dwi ddim yn teimlo llai ofyn am agor. Dwi wedi bod yn lwcus iawn. Alex Jones.
Diolch yn fawr. Mae wedi bod yn bleser i gael sgwrs fach. Fel 'na, gobeithio bod chi wedi joio.